invenzione ehi, vedi un po' di sé da lì a tutti i tuoi cuorletti a farli un po' di nuova manga allora, come diceva? mi ha dato birra nooo si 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 è un po' che pica metà, è un po' che pica no e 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